¡Maestra! ¡Lo lograste, Ako! Ako. Chariot. Por fin pude verte. ¿Qué? Para ti. Pero esto no me pertenece. Hace tiempo decidí que te la daría cuando te viera. Por favor, acéptala. Cuando era niña, vi uno de tus espectáculos. Fue una experiencia hermosa, divertida y genial. Fue como un sueño. Nunca me había emocionado tanto. Después de verlo, decidí convertirme en una bruja. Porque creí que si lo hacía, lograría ver de nuevo a Shiny Chariot. Ha sido mi sueño desde entonces. Y como logré verte, al fin lo pude cumplir. Ako. Pero todo fue gracias a ellas. Las conocí en la escuela y se hicieron mis amigas. Todas. Les causé muchos problemas, pero siempre me apoyaron. Por eso lo logré. Sin mis amigas, nunca habría llegado hasta aquí, Chariot. Fue gracias a ellas y también fue gracias a ti, maestra. Maestra, aún es un poco extraño pensar que eres Chariot, porque para mí siempre serás mi maestra. Por eso, ¿podría seguir siendo la maestra Úrsula, por favor? Ako. Pero lo que le hice a tu poder... Ya lo sé, maestra, pero ya lo entendí. Sé que no puedo ser Shiny Chariot. Quería convertirme en la increíble Chariot, que podía volar por el cielo y usaba una hermosa magia de transformación. Pero Chariot es Chariot y yo soy Ako. Lo único que puedo hacer es ser yo misma. No puedo volar y no hago nada bien. Ako. Maestra, me esforzaré mucho, muchísimo más. Solo quiero ser una bruja que haga feliz a todo el mundo. Porque para mí la magia es lo más hermoso que pueda existir. Así que por favor, maestra, sigue enseñándome magia. ¿Estás segura de querer eso? ¡Claro que sí! Gracias, maestra. Te quiero. Ako. Hiciste realidad mi mayor sueño.